Fasalo Dhalai Hangkhorni Policeni Thani sak Bedokha NLFT Biswamahon Groupni Khorokbwrwi Silai Patham Twinairok abo haikeno borokno chubanai Khorokni borokno Romkha Police sak Bedokmani jorao Policeni Thani yafarka borok kaisa AK-56 rifle kaini magazine tei 60 round kwthang bullet kaisa 20mm pistol magazine tei 5 round kwthang bullet kaisa 38 pistol magazine tei 15 round kwthang bullet 15 August ni swkang haste police ni kaisa kotor manmari hasteo hapaimani salchi dogni yagulo Dhalai Hangkhor police ni naituk mungo kharnani lama mainya ongoi paithago police ni thani sak Bedokha NLFT ni Biswamahon group ni Khorokbwrwi Silai Patham Twinairok abo haikeno borokno chubanai Khorokni borokno Romkha police sak Bedokmani jorao police ni thani yafarka borok kaisa AK-56 rifle kaini magazine tei 60 round kwthang bullet kaisa 20mm pistol magazine tei 5 round kwthang bullet kaisa 38 pistol magazine tei 15 round kwthang bullet abo haikeno police ni thani yafarka borok NLFT ni notice pad tei collection receipt sak Bedoknai Khorokbwrwi Silai Patham Twinairok ni mung wngkha Umesh Koloi Phani Joiria Victor Jomotia tei Uttom Kishore Jomotia abo haikeno borokno chubanai Khorokni romjaknai rokni mung wngkha Surya Kishore Jomotia tei Brojendra Riang Bureau Report Hangkhorni